Bonjour à tous, bienvenue dans le 32e épisode de la série Track Day. Aujourd'hui, eh bien, après avoir fait un premier test, on va passer à quelque chose d'un petit peu plus gros avec cette Ferrari F246 issue du championnat 2006 de Formule 1, un championnat marqué par la lutte entre le Baron Rouge Michael Schumacher et un jeune Fernando Alonso qui est bien tenté de confirmer son titre de 2005 avec la Renault R26. Vous avez ici donc 3-4 skins différents qui ont été ajoutés pour rendre un petit peu plus vivante la vidéo. Vous avez la Toyota, la BAR et la Williams qui viennent s'ajouter au skin de la Ferrari qui est toujours en bêta, donc ce n'est pas un mode qui est en état 1.0, donc il y a beaucoup de choses encore à faire, mais on va avouer que c'est quand même assez convaincant au niveau des reflets, des ombres, du son, des textures, du volant, des animations. C'est plutôt complet et ça peut peut-être même décider certains à lancer pourquoi pas une ligue. En tout cas, ce mode est disponible dans la description, il est bien entendu gratuit, hein, ça va sans dire. Parlons un peu de cette voiture. Alors cette voiture évidemment est assez particulière à piloter, ne me dites pas que ça ressemble à la Lotus qui est dans le jeu, nanana, pas du tout. C'est un mode vraiment bien travaillé au niveau de sa physique, on est proche de ce qu'on peut avoir avec d'autres modes de F1 qui sont sortis. En tout cas, cette voiture-là eh bien, est équipée d'un V8 et on l'entend. Monsieur Ecclestone, si vous m'entendez également, pensez à nos oreilles dans les années futures avec les réglementations à venir. En tout cas, c'était la première Ferrari qui a piloté Felipe Massa, il ne faut pas l'oublier. C'était la fin pour Rubens Barrichello et c'était également la dernière de Michael Schumacher avant de prendre sa première retraite et de revenir plus tard avec les gris. Mais bon, vous connaissez certainement cette histoire maintenant. Eh bien, je vais vous laisser profiter du mode. Vous connaissez la tradition dans la série Track Day. Montez le son.